Shalom ve Erev Tov. Tulai Bein HaMetzarim sunga i um u toh kilhonin, Bein HaMetzarim sunga halakha gup ho lah a, 17 Tammuz a kipat a, Rosh Chodesh Av geiya hi halakha phal lou ni bou hung kichepi intin, hiche teni lah a la ngai phal lou, music ngai phal lou chungchang thu hi detail tah in sei u hitin. Ale, tua hi music chungchang, la chungchang thu i sei diu ahi jeh a chu, Bein HaMetzarim pa sei nai pou hitin, Bein HaMetzarim tailou a jong kum lhung keiya, kum lhung lha lhung a, nisih nisim a, la ngai phal ham, phal lou ham, music ngai phal ham, ngai phal lou ham, ti chungchang thu hi sei phot u hitin. Chujou teng le Bein HaMetzarim hung lut u hitin. Veleu chun, Gemara Masechet Gittin, Daf Zayin Amud Aleph na a, Rabbi iti pauvin, Mor Ukva Bar Chama kiti pa hi adoh intin, leiset chunga kum lhung lha lhung a la ngai phal lou hi a source ipi ham ti chu. La ngai phal lou, music ngai phal lou, music keuseh ahi hen lang, la keuseh ahi jing jongle ngai phal lou pa hi hoiya kona kijil ham ti chu, hoiya pat a kimu ham ti chu. Ati ahile, Mor Ukva iti pauvin adonbut intin, hiche hi Bible chang a pat a kila, Hosea bung 9 chang 1 na, Israel chate kiti hin, O Israel ngai in, nam dangte kipa banga na kipa lou ding, nam dangte enjoyment toh banga na enjoy lou ding leiset a, tia Hosea bung 9 chang 1 na kisei. Hiche a kona chu la ngai phal lou ti kijil doh ahi ti chu Mor Ukva in. Gemara Masechet Gittin 7a na chu. Ale, Gemara in question ahin doh be kit intin. Jangpet na Isaiah bung 24 chang 9 na kisei. Gentile te toh ju na don khom lou diu, yain na don khom lou diu. Aban le music jaona kiti, Gentile te toh music kiti hi na ngai khom lou diu, na enjoy khom lou diu, ati. Isaiah bung 24 chang 9 na. Hiche Isaiah verse chu ve leu chun, akimu dungjuia chu musical ati chu. Music ati intin la asei kha lou hi chu. I gel dan uva chu chulai a hi music ngai phal lou, la vang ngai phal iti mai thei u chu. Music jao lou a la seh seh. Ahilou jongle music jao lou hi la, a music jao lou a la gasah pa chu eiman i sah. Hiche chu, hiche sah ding jong chu phal hinte tia i gel mai thei u chu. Hinla, Hosea bung a pat a i jil doh u chu ipi ham? Bung 9 chang 1 na pat a. Chua pat a i jil doh u chu la sah seh seh jong phal lou, music seh seh ngai jong phal lou, music toh la akigom jong ngai phal lou nei chu. Chutile la sah jong phal lou, la ngai jong phal lou, music ngai jong phal lou. Ti chu Hosea bung toh, Hosea toh Isaiah a kona kimun tin. Ti chu hoiya kijih am, Gemara Masechet Gittin 7a na kijih intin. Ti chu, hiche Gemara a kona jildoh thei chu ipi ham? Gemara in Hosea bung 9 chang 1 na a pat a jildoh ta ahile ipi asei u, Israel. O Israel chate ngai uvin, namdangte kipana bangin kipah hih uvin, tia asei a kona jildoh thei kit chu kum lhung keiya, tina hita chu. Bein HaMetzarim khel khel hilou. Kum lhung keiya la ngai phal lou, music ngai phal lou, la sah phal lou, tina hita chu. Ale tu hin, ti chu, la sah phal lou, la ngai phal lou, music ngai phal lou chungchang thu hi a. Achuti ahile, hitia mo um jing ding ham? Mo um jing ding hilou. Gentile te kipa banga na kipa lou ding ahi ati chu. Gentile te enjoyment banga na kipa lou ding. Gentile te ahung boring uva le ipi abol uvam. Hiche ho abol ho tabang chu bol lou ding. I khakhamim teuvin, lasa a pat a, lasa dinga pat a eijah da u. Ahivanga, Rabbi Yitzhak Alfasi iti pauvin, Brachot 21b na a asei. Khakhamim ten lasa ding aphal lou ati pau chu, ipi asei nau ham tia ahile, la dang asei nau hin, Pathen vahchoi la asei pau ve ti chu. Pathen vahchoi la sah chu phal e ati kit ta chu. Itobang la ham phal lou itiu chu. Adongma pa, adongma nu ngaina, pachatna, amelhoi dan seina, lunghelna, ipina, a enjoyment nau, ati ulchi nau, excursion achi lai, alunghel dan, anop dan, hiche ho asei, hiche tabanga lasa, la kisa ho chu, hiche ho tabang la ho chu, ngai phal lou, sah phal lou, ti hi jing hi chu. Hinla, Pathen vahchoina ding la. Pathen vahchoi la chu itobang phat hijongle ngai phal in sah phal e ati chu. Ale Rambam Hilchot Ta'aniyot 5:4 na. Chu ipi asei ham Rambam in. Juda te in Pathen vahchoi la asah uva. Phal ahi, Pathen la, Pathen vahchoi la asah diu phal ahi ti chu. Tun, hiche Juda te chun party abol tauve. Ju adon kham deh u, party abol u, nopsahna hinkho aman u. Hinge, nakitim jou lou jeh a, so naman ta ahile, hiche chu man ding jong chu asur hi chu jongle, naman a, naman ta ahile, ipi nabol ding ham, Gentile te kipa banga nakipa lou diu, ati chu. Gentile te enjoyment banga naki enjoy lou diu. Hiche ho teng le chun ipi ipi ham, Thadou la ho, ipi la ho, English la ho, Korean la ho, Meitei la ho, Kol la ho. Hiche ho chu gasa a, ga enjoy ding hilou. Thil nabol tah popo ahile, Pathen ngailutna ding, Pathen vahchoina lama naheidoh got ding ti nei ta chu. Hiche tabang ho. Hichu ahilou ahile, la ngai phal lou, la sah phal lou, kiti ho chu, Pathen vahchoi la hilou tapou. Phal lou ho chu. Lekhabu Eshkol kiti. Ha Eshkol kiti lekhabu page number 23 na hung kijih in tin. Hiche Ha Eshkol lekhabu in Harav Chai Gaon kiti pa mina asei. Harav Chai Gaon in alekhabu Meorot kiti lekhabu a chu Brachot 31a, page number 101 na chu. Hiche a asei chu, Ha Eshkol lekhabu in Harav Chai Gaon mina asei in tin. Phal lou ho chu. La ngai phal lou, music ngai phal lou, la sah phal lou. Aban kit le Ramban. Ena kichai pa. Ramban in jong Torat Ha'adam kiti lekhabu, page number 89a na a chu asei kit in tin. Aban le Rabbeinu Aharon Halevi, Brachot, page number 84 na a jong asei. Rabbeinu Nissim in jong Gittin 7a na asei. Ritba in jong Gittin 7a na asei. Aban le Rabbeinu Yerucham, page number 186c na a jong chu asei kit. Rabbanim ho, Poskim ho, Rishonim ho, Achronim ho, abon chang keiuva, kum lhung, lha lhunga, la sah ding, la ngai ding, music ngai ding, aphal lou. Rambam in asei. Beit Hamikdash, Beit Hamikdash kisuhsetna kipatna hi. Rabbi te hon halakha in phodoh uva, la ngai phal lou, musical instrument a patna, la sa a, music bol a, la sa a ngai ho hi phal talou ahi ti chu. Ipi jeh ham, tuni geiya hi Beit Hamikdash Shlishi, Beit Hamikdash athumna pa, kisahdoh tokah a hi, puldou level a um jing jeng ahiuve ti chu. Chijeh a chu puldou level a um ding intin, la gangai a enjoy kiti ho. I boring mana, eima self enjoyment dinga la ga ngai, earphone a la ga ngai kiti ho hi na bol lou ding tina ahi ta chu. Eiho Juda ten hile Shulchan Aruch 560, halakha number 3 na a, Pathen vahchoina a la isah diu chu, eiho dinga i custom u jong hin tin, i chepi diu jong hin tin, hinge party bol in lang, ipi golnop bol jong le chun, Pathen vahchoi la na sah ding. Chuti ahile mutar e, hitabang la sah chu mutar. Hitabang la tailou. Pathen la toh akisamkaina umlou. Pathen vahchoina toh akijopmatna umlou ho tapou chu phal lou hi nge chu. Ti chu Shulchan Aruch a halakha ahi tia asei chu. Ti hi halakha ahi chu. Shulchan Aruch dungjuia. Orchot HaChaim kiti lekhabu a, Hilchot Tisha B'Av, Siman 14 na a chu. Ipi asei em ti ahile, aman asei kit na ahile, Pathen la hi jing jongle, music puma sah phal lou ahi ati kit ahi chu. Aman hoiya pat a ajil doh ham. Hi injo langa isei u, Hosea bung, Hosea a isei pau, verse a isei pau chu. Hiche a pat a chu pansahna nei in tin, Pathen la, Pathen vahchoi la isah tah ahi jongle, music jaolou a sah ding ahi ti chu. Ipi jeh a, Gentile te in jong la asah uva ahile music apansah jiji uva chu, music puma pansah lou ding ahi ti chu, ahin manchah e chu. Ipi le injo la chaina teng le, ipi tabang banga phal ham ti in sei thotho diu hin tin. Kum lhung lha lhunga mi la ngai jong dimset. Kum lhung lha lhunga music ngaiya, Pathen la ngaiya, ipi ngaiya, hi jong dimset ahi chu. Chuti ahile, tuchan geiya isei u chu thil hahsa tah, hetthem hahsa tah ahitai ti chu. Achuti ahile kum lhung lha lhunga la ngai phal e, hiche ka ngai ahile imacha ka chonset nom poi tia la ngai ho chun ipi kinepna anei u ham ti chu. Rabbeinu Menachem HaMeiri in Gittin 7a na a chu ipi asei em ti ahile, iti teng le chun la chu ngai phal lou ham. Kum lhung lha lhunga ka ngai ahile ka chonse poi tia ngaiya, Rabbi ten jong la ho po ngai in lang kilhamon lang ati jiu chu la, ati ve, ati ahile, Rabbeinu Menachem thusei pa chu alah khel u tin ahi chu. Hichea chu Rabbeinu Menachem in ipi asei ham, Rabbeinu Menachem HaMeiri in. Hinge, enjoyment na dinga chu ngai chu asur in tin, hinla sake of mitzvah. Mitzvah ding jeh a na ngai a, mitzvah ding jeh a na kilhamon ahile vang mutar e ti chu. Eima self enjoyment, eima self funding, eima self boring na pa suhmang na ding ti ho hi teng le phal lou ahi chu. Music ngai, la ngai, la sah kiti ho hi iti teng le phal am. Hiche a la jong chu Pathen la bou hi ding. Pathen vahchoi la bou hi ding. Pathen vahchoi la jing jong chu kum lhung lha lhunga ngai phal lou, sah phal lou. Hinla mitzvah a um ahile sah phal e ti chu. Mitzvah a um ahile, mitzvah bolna mun pidyon haben, sheva brachot, khatuna, siyum masechet kiti ho. Hiche tabang ho, brit milah kiti ho. Hiche tabang ho dinmun a chu hi teng le, Pathen vahchoi la chu music puma jong phal. Aban le, khatuna la a jong, khatuna la a jong hi music Pathen la kilha a, enjoyment, lam phal, ban le la ngai phal. Pathen la ahi pou le. Pathen vahchoi la ahi pou le, khatuna la dunga jong music lha a kipa ding chu phal. Ahithei chan a, ipi hijongle, ichan geiya phal ham iti le, modesty um pou ahile. Achana pou ahile. Khatuna chu achana pou ahile. Numei pasal kimu lou top. Numei ho lam jong gal a pat a kimu lou jing. Numei ho jong atounau mun, an nehnau mun a jong kimu lou jing. Pasal numei an nehna mun a tou khom. Hiche tabang ho chu ahi teng le, chana talou, halakha dungjui hi talou. Hicho tabang teng le chun Pathen la lha jong le chun asur ahi ta chu. Pathen la seh seh na lha ding jing jong le asur ahi ta. Hichen gei a chu asei uvin tin Rabbi ten. Achuti ahile, Pathen la lou ho chu itobanga phal lou ahi tadem ti chu. Alou thei lou a, Pathen la jing jong mitzvah um le bou. Lha a ngai a sah thei e ati. Achuti ahile, Pathen la hilou ho chu, iti mong mong a phal hi ding ham. Phal maisai lou ding tin hita chu. Jong source tamtah kape ta. La ngai phal lou, music ngai phal lou, la sah phal lou kiti chu. Talmud Torah in, Talmud in asei pa chu. Ipi lang panga ham phal lou chu. Eima own pleasure, eima own enjoyment. Ban le, chana lou. Numei pasal kimix khomna. Aban le eima nopsahna ding, eima personal nopsahna ding, eima enjoyment na ding mei mei a la ngai chu phal lou ahi ti chu. Tua chu celebration na nei ta chu, party na nei ta chu, ipi party ham, mitzvah hinam, na party bol chu. Bar mitzvah party na bol ham, Pidyon Haben party na bol ham, ahilou le, Siyum Masechet party na bol ham. Hicho tabang dinmun a chu la chu ga enjoy thei, la ga ngai a enjoyment ga bol thei. Hinla hicho tabang ima cham lou, nangma personal dinga bou na ngai ho chu asur ahi chu. Chulai a hi Arba Turim, Siman 560 na Rabbeinu Yaakov in, Rabbeinu Yaakov lekhabu a, jingkah nilhah a, kiloupi sahna ti ding ham. Jingkah nilhah a regular tah a la ngai ho, hiche ho jong hi mutar ahipoi ti chu, asur ahi ti chu. Tua isei u hi. Kum lhung lha lhunga pa isei u hintin, kum lhung lha lhunga la ngai phal lou, music ngai phal lou, la sah phal lou hintin. Hiche ho chu ipi jeh ham, Rambam in, temple kisuhsetna kipat a, tuni geiya hi pul kidou ahi ti chu. Beit Hamikdash Shlishi kisahdoh tokah a chu, itobang la hijing jongle, mitzvah aumlou le ngai phal lou hijing. Mitzvah aum a ngai phal jong chu, la theng ho bou. Pathen la, Pathen vahchoi la ho bou. Kit nalai chu. Chujeh a, Isaiah bung 66 chang 10na a jong asei intin. Jerusalem kapi a, Jerusalem puldoupi a chu hung kisahdoh tengle amu teitei ding ahi ti chu. Guarantee apeh chu Isaiah in. Jerusalem kisahset, kisuhset tuni geiya i in loupi tah u, i Pathen u chennau, i Pathen chennau, temple kisuhset hi. Hiche hi nalainatpi a, hiche hi napuhnatpi a hile music ngai ding lunggel jong nei thei hih ve ta chun. Hiche tu chun naga te ding ahile, pa temple chu lo loupi ding Pathen Shekinah chenna. Tun temple chu um hen lang, kisadoh hen lang, kisuse lou hile. Tuni nikho a gentheina thoh lou ding ahi chu. Nomtah a Torah nakisem ding, Gentile ten navah diu, eivah diu. Natoh ngailou, jingkah nilhah natohna del ngailou, hung hi ding ahi chu. Hiche bana, Jerusalem umlou bana, eihon enjoyment ibol bol jing. Eima nopsahna dinga la ingai u. Enjoyment ibol. Iga lunghel kit nalai u. Chujeh a chu Isaiah bung 66 in asei. Chang 10na asei banga chu Jerusalem puldoupi a, Jerusalem kisuhset kapi jinga chu Jerusalem hung kisahdoh kit ni amu teitei ding ahi ti chu. Hiche la ngai phal lou pa hi, ajat jat, Rabbi jat jat chun hile, linen a che thei phat um e ati me hinla, Shulchan Aruch dungjuia ahile chun, lenient umlou, chua chu, hiche celebration, mitzvah celebration ahile bou chun, la, Pathen la ngaiya, Pathen music sa, music bol puma Pathen la sa a ngai phal. Tun, khatuna lah dunga. Khatuna lah dunga chu ipi jeh a music ngai phal ham tile, mitzvah ahi jeh a. Ipi jeh a mitzvah hi o, Pathen in nupa teni koma chu nahung pun diu. Purvu urvu ati. Pun ding mitzvah bolpatna ding, hin bolpatna thei ding ahi jeh a chu mitzvah a kisim hin tin khatuna chu. Chujeh a chu hitobang khatuna nikho teng le chun, mou thah teni, moupa le mounu chu alunggel hon akipana dinga, mihem in kipana a kona chu mitzvah ahin bol be thei hon na dinga chu. Hiche akipa ni hi, hiche khatuna ni hon a kipatna chu leiset thah ahin sem hon hitan tin. Leiset thah ahin sem hon. Chujeh a jong chu bracha a jong kisei in tin, Shehakol bara likvodo tia kipatna lo jeh chu. Amani dinga hi leiset chu in thah a hung cheng hon ding, hinkho thah ahin man hon ding, lunggel thah ahin nei hon ding, insung khat a hung cheng khom hon ta ding, lunggel kibang lou chet, mentality jat chom chet chu in khat a hung cheng hon ding ta. Hiche ho jouse chu amani chu kipana lam in ahin lethu a, lunggel len, lunglitna ahin nei thei hon na dinga chu music kilhapi a, Pathen vahchoi la kilhapi a, kilampi ahi ti chu. Chujeh a chu mutar in tin khatuna dunga. Hinla kol la ho galha dit dit na lam ho vang chu asur ahi chu. Kum lhung lha lhunga asur hi jeng ahi chu mo. Aban le tun, Bein Hametzarim sunga. Bein Hametzarim sunga hila. Kum tu chan gei isei u chu kum lhung lha lhung thu isei u hin tin. Kum lhung lha lhung thu a bon hitia chu asur ahi ta le. Bein Hametzarim sunga alou thei lou a asur ahi ding hetsa. Masana taba ti taute. Tun vele chun. 17 Tammuz a patna Rosh Chodesh Av hihen lang, 17 Tammuz a patna 9 Av geiya hi Ashkenazi te hin khatuna jing jong phal lou tina lai ve chu. Hinla eiho Sephardi ten hile halakha dihtah ijui uvin tin. 17 Tammuz a kipat a Rosh Chodesh Av geiya jinei phal nalai e ti chu. Bein Hametzarim sunga jong music ngai phal lou itiu chu na. Hijeng jongle khatuna um kha hile. 17 Tammuz jou a kipat a Rosh Chodesh Av geiya hi. Khatuna ahung um kha ahile music lha a, la sa a, lam phal nalai nei chu. Chuti lou a, Bein Hametzarim sunga chu khatuna um hilou. Sheva Brachot um hilou. Pidyon Haben um hilou. Brit Milah hilou. Gemara Masechet, Siyum Masechet um lou. Hiche ho um lou a, ajeh um lou a, galam ding ho chu phal lou. Music bei a lam ding hijeng jongle phal lou chu Bein Hametzarim sunga chu. Na lunggel a na kigel thu thu a na lam ei chu. Na kihoi chu. Bein Hametzarim sunga chu phal lou. Hinla kasei banga chu. Pidyon Haben ho, Siyum Masechet ho, Sheva Brachot ho, Brit Milah ho, pipi ho, khatuna ho um ahile vang chu music lha puma lam phal kit ei chu. Tua kasei. Ashkenazi ten kum thum, Bein Hametzarim 17 Tammuz a pat a 9 Av geiya khatuna bol phal lou ati pau hi, adih louna tam in tin, jia hi Chief Rabbi, Tel Aviv a Maran khanglai a Chief Rabbi Tel Aviv a na pupa in. Ashkenazi Rav te hi aphoi chu. Hitabanga Ashkenazi ten dan le mol na kisem u hi, leiset chunga hitabang dan le mol hi na sem lou diu dol ahi ati pe chu. Ipi jeh ham tun 17 Tammuz to 9 Av kikah, Rosh Chodesh Av kikah chun mi ni bang chu nungah khat to gollhang khat bang chu hung kingai tai. Hung kingai hon, kingai mama jing hon, kilungset mama jing hon. Ale Ashkenazi te dan tabang chun kichepi hen lang 17 Tammuz a pat a 9 Av tokah chu jinei phal lou jing ahi kiti le. Chu chepi ding hile, hiche hapta thum sung chu anga ding ahi chu pasal pa in. Nga ta hen lang hile, ama dinga chu lunggel jat jat jan seh le, kahung kichen hon teng le, kahiti ding, kahuti ding, amel hoi dan, aji ding nu mel hoi dan ho, agel, lunggel phalou jat jat hi jansetna, lunggel a chonsetna tamtah aboldoh ding ahi ati chu. Chuchu umlouna dinga eiho Sephardi ten Rosh Chodesh Av alhin nailou pou le kichendoh sah loi chel ding ahi ati chu, tabang teni chu. Chuti ahile chonsetna chu hung kidou, themkhat hung nemdom, hung lhomdom ta ti ahi chu. Hiche kah lah a chu, hinge, 17 Tammuz khel khel a kichen hon talou ahi jongle, Siddur ho, Kiddushin ho, bolphal nalai e ti chu. Ashkenazi te hile vang chu phal lou top jing in tin. Ale tun, Ben Hametzarim sunga phal lou pa hi, Magen Avraham, Siman 551, 10 na toh, Harav Chaim Palachi, Moed Lekol Chai kiti. Number 9, 18 na chu. Aban le Ben Ish Chai, Parashat Devarim Halakha number 5 na. Aban le Kaf HaChaim, Sofer 551, 39 na jong sei in tin. Ishel Gama kichepi chu ipi ham iti ahile, Jerusalem pul kidoupi in tin. Hiche lai teng le hin, adih dia Tisha B'Av teng hun, lhung lai a kitou nalai chu. Chijeh a hi, Ben Hametzarim sunga hi, Tikkun Chatzot jong hi, sun kim jou a pat a jong sim thei ahi ti, sun kim jou a kipat a, nilhum masang pungkal ni masang gei a khu sim thei nalai Ben Hametzarim sunga hi Tikkun Chatzot. Tikkun Chatzot hi alhangpi a kum lhung lha lhung a hi, jan khang kim a kisim ji hi a, jan khang kim jou a kisim ji hi a, aphat chu. Hinla, Ben Hametzarim sunga hi ahile, niseh a puldou phat ahi ding ahi jeh a chu, sun kim jou teng jongle sim thei ahi ti chu Tikkun Chatzot khu. Injo langa Isaiah hu bung 66 na isei u. Koitabang Jerusalem kapi a, puldoupi a chu akisahdoh amu teitei ding ahi ti chu. Hijeh a chu Jerusalem kisahdoh namu nom tinten uva ahile, niseh le Ben Hametzarim sunga hi chance hoi dehset in tin sun kim jou teng le Tikkun Chatzot. Tikkun Chatzot kiti chu Jerusalem puldoupi na ahi chu. Hijeh a chu sun kim lai le hin, Ben Hametzarim sunga hi Pathen hi sun kim teng le hin, sun kim jou teng le hin, Jerusalem asuhset ho kisihna puldouna hin akap ji ti chu. Bat kol aging ji ti chu. Gemara Masechet Ta'anit na jong kisei in tin. Ta'anit 30b na. Koitabang Jerusalem kapi lou a, Jerusalem puldoupi lou a, Jerusalem puldou lai tah a, aman enjoyment abol a, halakha toh kituh lou lou a hinkho aman a, nopsahna ding, enjoy na ding, la angai, music angai, la asah, ala sah jong chu Pathen la jong hi kit lou nalai, Gentile ho la, Christian ho la ngen hi kit nalai. Hiche la ho ngen chu ngai in tin enjoyment kit nalai. Jerusalem kisahdoh amuna ding hamsa ahi chu, chutabang chu. Sun kim jou teng le in tulai phat na hi. Sun kim jou teng le Tikkun Chatzot kisim a, kot panga hi kitou ji in tin. Kot panga hi lhung lai a kitou a, lhung a imacha pha lou ding. Lhung thengset chunga tou ding in tin, Tikkun Chatzot, mitlhi lungpum a, koitabang mitlhi lungpum a, puna pum a, kap pum a, Tikkun Chatzot sim a chu Jerusalem kisahdoh amu teitei ding. Hiche Achronim ho in, hiche Ben Hametzarim sunga hi la jao lou a lam ding jong aphal lou u. Hiche ho jouse mihem khat chu ahung lam a, mihem khat chun music angai ahile, gulnop, ipi nop ho anbol nom in tin. Hinla, Rabbi ten, Chachamim ten asei u. Hiche sunga bang hi kaitana um ta chu, Rav Ovadia Yosef in. Kaitana um ta, school ho, educational dungjui a, hi summer lai tah teng le hin, kaitana chi tau chu chapang ho. Hiche kaitana a chu music ajao lou a, chapang ho gulnop thanopna ding a chu. Music ajao lou ahile, akeitan a che lou chu umlou ding dinmun a um ahile, hitabang ho a chu music chu kalha pha le ti chu. A music pa chu chapang langkhat a chu, chapang hi akum lhing nailou ho hi, music pa hi, hiche sunga hi ngaisah thei nalai e ti chu. Hinla, khidung ahung hi uva boi a, hiche asur ahin, thilse, thilpha, hekhen thei mi ahi tah le vang chu, hil di, hil pat di tai ti chu. Achuti jeh a jong, 17 Tammuz a pat a hi Seikhia nu jong kisei talou intin, Seikhia nu jong kisei talou, la jong kingai talou, music jong kingai talou. Mitzvah ahung um ahile bou chun mutar intin. Harav Yosef Steinhardt iti pauvin, Zikron Yosef 17 na a chu asei intin, numei pasal lamkhomna kiti ho. Amaho loi chu kum lhing nailou hi jing jongleu, numei pasal alamkhom sah u. Numei pasal kimix khom kha jing u. Hiche tabang ho hi alhagao hi agen, agen thei ding. Amaho hi Torah palkeh ahiuve ti chu. Public a Torah palkeh ahi tauve ti chu. Chijeh a jong chu numei jong pasal jong, ji nei hen lang, ji nei hih jongle, ijipa, ijinu tailou hi kitohkhahpi lou ding intin. Numei, ji nei nailou, nungah ji nei nailou, tongkha tapou chu, nidah tongkha hi jinge ti chu. Mi numei, ji neisa nidah hi jou nungah, ajipan atohkhah tabang bang hi jinge ti chu. Numei ji nei nailou chu, aji nei tokah a, nidah ahi hi jing intin. Chijeh a chu numei pasal kimoh tohkhah khah lou ding. Kholai dunga inaote hen lang ipite hi jing jongle numei hi tauva ahile, gamoh tohkhah lou ding, gamoh kojap lou ding. Hei, gati lou ding. Aban ho po gabeh lou ding. Asam ho po gatham lou ding. Chuti lou ahile, chutabang chu nabol ahile, nidah tongkha nahi chu. Chijeh a chu Shulchan Aruch in jong Siman 20, Halakha number 1 na jong asei intin, ji nei hen lang, ji neilou hi jing jongle, tohkhahpi phal lou. Tohkhah meimei jong phal lou tin hita chu. Hichu hintin, iseidoh thei sun u music chungchang thu a. Pathen in phatthei eibohpeh hen lang, tuni nikho Divrei Torah isei jal uvin. Eidingdol tah Halakha dan le mol ho, Rabbi te a kon hen lang, Torah a kon hen lang, Mitzvah jouse, Halakha jouse, ahi dingdol tah a, Pathen lunglhaina ding tah a, ijuidoh theina ding uvin jong, amatah in jong, eihung kithopiu hen lang, ilungkot eihonpiu hen lang. Ajeh chu mihem ihi nalai uvin tin, ama kithopina aumlou ahile, mihem in kimoh jou lou hintin. Tua tuni topic a isei u hi, leiset chunga dinga thil hahsa tah hintin, Halakha lah a jong hahpen jong hintin, hinkho a dinga jong hahpen jong hintin, hinla i try diu, ijo got diu. Try, try, at least succeed kiti chu hintin, ti chu hintin. I try lou ahile chun, thil hi abailam sa umlou ahi chu. Ihungpina kipatna jong, beri hi addict ho kho. Apenpena naosen ahi hi achep pailou ahi chu. Chep pailou hintin, aloi le pai ho toh themkhat an chep ji le, khatvei toh achep ji, kamkhat toh ga mum ji, aga chep ji. Aban te an bolbe, an bolbe ahile aban neicha a, hung addict ahi chu. Chutabanga chu, thil kiti khatvei pai a pai ha hintin hinjongle, try ding. Try ding intin, addict got ding. Hia chu music bei jong kihing thei mama intin, ti chu try got hite, Pathen in jong eikithopiu hen lang, ilungkot eihonpiu hen lang, Torah langa jong gil tahtah in sim thei uva, kipana tahtah in nei thei uva, Pathen thu pa hi. Thil dang mong mong kipah thei lou, Torah sim le bou kipah mi hung hi theina ding in jong Pathen in eikithopi tahen. Baruch Adonai le'olam.